Ҫӑлтӑрпа зарядкӑна тухасси Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Хальхинче ҫӑлтӑр ятне вӑрттӑнлӑхра тытнӑ. Ун ятне спортсменсем Хӗрлӗ тӳремре ҫеҫ пӗлчӗҫ. Ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать ман ҫине, эп йӗпентӗм, эп йӗпентӗм ҫумӑрпа. Зарядка ҫӑлтӑрӗ Иван Чонкин салтака вылякан паллӑ та пултаруллӑ артист, пирӗн ентеш Анатолий Гущин пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннисене вӑл хӑй пек ҫирӗп пулас тесен мӗнле хусканусем тумаллине кӑтартрӗ. Мне очень приятно, что я... Хула кунӗнче эпӗ кунта пулнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Мӗнле эпӗ хулана килетӗп, Шупашкар хитререх те капӑрлӑрах пулса пырать. Эпӗ хам Ҫӗнӗ Шупашкартан пулин те тӗп хулана питӗ юрататӑп. Ҫынсем кунта кӑмӑллӑ та туслӑ. Эп яланах мухтанса Чӑваш Енрен тетӗп. Анне чӑваш, атте вырӑс пулин те эпӗ чӑваш тесе мухтанатӑп. Кӑҫал Хӗрлӗ тӳреме 5000 яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ҫамрӑксенчен пуҫласа ватти-вӗтти таранах. Мисс Туризм конкурсра хутшӑнакансемпе Шупашкар хурчкисем баскетбол командинче вылякансем те айккинче юлмарӗҫ. Шӑмшака ҫемҫетекен хусканусене хӗрлӗ тӳремре ҫеҫ мар, ун тулашӗнче те хастар турӗҫ. Паллӑ актера пулӑшма сцена ҫине спортсменсем те тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче тӗнче чемпионки тата хӑвӑрт утас енӗпе Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫи Олимпиада Иванова, Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Оксана Вербина, Чӑваш Енри кикбоксинг пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Алексей Соколов та пулчӗҫ. Хулара пурӑнакансемпе зарядкӑна влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те, организацисемпе предприяти ертӳҫисем те хастар хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Родион Архипов, Александр Петров.